Avelin nilhah pha, tuni chana Impact TV Kuki Channel hin vejing ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hi ilah uva First Kuki Idol chule film director minthang tah Pu Lenchung toh kihoulimna inei diu ahin, amasapen in ama chu studio a limna ana nei u hite. Kipa ume, Pu, tuni naphat mantam tah nahin suhlut. Hilai Impact TV Kuki Channel, keiho toh kihoulim thei dinga nahung jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Kihoulimna chu ana pan pai ngal hitin. Amasapen in, nangma chanchin thu ti chu nahinkho thusim, nachenna mun toh, nangma chanchin thu self introduction ti ding tin themkhat chomcha nahin hilchetpi thei diu ham? Kei hi kamin hi Lenchung ahi jengin na, Lenchung Haokip ahung kitina pa hi ka legal a hi Lenchung bou ahin, Lenchung Haokip ahung kitina hi Kuki Idol kahin lah jou ahi na. Media a personal tah a eihe hon, media hi Haokip ahin jaosah u le, hiche chu, ka stage name a hung potdoh ahin, ipi chu jongle Lenchung Haokip teng la dih thou in na, Lenchung teng la kipang thou in. Kapenna hi le, Ukhrul District Maokot ahin, kapa hi Onkholun ahin. Kanu hi le Chinkhoning kitin, kanu hi, Pu min pa min setsuna hipon, Pu Lamte na, Pu Lamte chanu ahin, kapu min chu Solomon, ken kanu pa min kalah ahin na, Solomon Pautinlin, apana Lenchung ahin na. Kaji hi ahile, Joyce Chineilhing ahin. Tuhin chanu ni toh chapa khat kanei in. Churachandpur Tuinom a kachen ahi, tule tua hi. Kipa ume, nachanchin thu kichen tah in nahin seipeh uvin. Insung pilhing tah jong nahi tauvin na, chapa khat jong nanei in, chanu ni jong nanei ngal in. Ahile abanin, thudoh hin nei pai ngal in katin Pu. Lasahna lam nahung seilet doh dan, ti se, lasah lam nahung lunglut, nahung kipat ti dan ti ding hin tin na. Hiche chomcha mipi het thei dia nahin hilchetpi be thei diu ham? Lasah hi japi het a kasahna hi le 2007 lah ahin na. Ahinla, keima solfa ti ding ham, ahilou music training kahung lut masatna pen hi 2003 kum ahin. Ahi chu ka upa kei chunga pa hi keiho, Houlobi thu a sei dinga chu KBC Gambih number 9 kahiuvin. 9 a hi ama Gambih Choir Director na hin na ka u hi. Hia chu amaho toh gon na noiya hi solfa training ana um a 2003 ahin. Hichea chu Haotah Khullen Churachandpur a hi, hiche hi kei a dinga ka music foundation hung kipatna ahin. Ahinla hiche kum mama a chu, 10 kana chai, 11 kahin chim a pat a chu lekha lang ahung kiboipi le na. La lang hi chan gei khat chun kana chepi behseh tapon, hichu insung mi family jong hin lasah lang hi nasatah in eina tilkhou behseh pouvin na. Hichun phat chomkhat kana dalha in, ahin, 2007 hi, ahin B Vengnom KBC Central Church ahin, choir lamkai, church choir lamkai kahung pang kha in na. Hichea kona chu la hi ahung kihil hil le solo pa hi eima ichama chu na. Ahi chu langa mi choir khat hin puihoi ding chu langa hi in, ichan gei khat practice kibol ahin na. Hiche, keiman practice kabol ho chu keima changval a ding hung phachom kha in. 2008 a chu Kuki Idol contest kahin bol kha le na. Hichea kona chu neocha cha hung kisem tou tou, hung kisem tou tou a. Hichan gei dinmun hi kalhun ahi. Kipa ume. First Kuki Idol jong nahin nang hi, tuchana ahinla, Kuki Idol aban ban a hinla hon jong, nang hi nahin khel jou naipoi kati nom e na. Ahile Kuki Idol nahin lah jou a pat a hi Kuki society sunga music line hi ichan geiya kikhelna inei uvem ti hi, ahilouleh mundang, nangma ichan geiya society a ding contribution jong nabol doh em ti jong chu nahin seipeh be thei diu ham? I music hinkho ti ding ham na, hiche hi, masang chu chan gei ham khat in jong ana kihe sao jou behseh pon hijongle. Keima keu kahi pon, kei stage a pat a, keima lengpi chan hon jong ahet diu jong katahsan in. Kuki Idol kibol jou a pat a hi i music society, music lampi u hi nasatah in, music standard hi nasatah in ahung sang in na. Ajeh chu, hichea kona hin, lasah lampang hi technique khat, technique chom khat in he uve ti hi ken kamu dol ahi in. Chule lasa ho jong hi ichan gei ham khat na kihambolna hung lut in. Chule grammatically a jong hi ila ho hi ijat ham khat hi suhtuh in hung um in na. Chule la sem ho jong hi masanga sangin ahung dingchang jep in kahe in, Kuki Idol hung kibol a pat ahin na. Hiche chu music a ikikhel nau khat a kahet ahi in. Chule, adih dia, nam la hi, Kuki Idol hung kibol jou a pat a hi, music lunglut lang ho ti tau te na. Singers ho, ahile songwriters lang ho hin, nam la lang jong hi ichan gei ham khat ahin khohsah uvin na. Kuki Idol ana um masanga sangin Kuki Idol aum jou a hin nam la jong hi la hoi tah tah hi inei be uvin na, hiche nei le gou punna khat in kagel in. Hiche chu ikikhel nau khat. Chule anina chu, music style jong hi na, ichan gei ham khat in akikhel in na, standard hung um e ti hi kamudoh ahi in. Chule kin keima contribution na. Contribution. Eiho society sunga keima contribution chu keima 100% a kei lele vang chu kati ngam pon na. Ahin Kuki Idol kan lah jou ahin, Pu Thangjangam hin, la collection kana bol lai hin na. Ka nam jeng one kana khum ding kon hin. Pu Thangjangam toh hin, la selection kana bol hin. La 30 val kana chop lhon ahi in. Hiche lai lah hin. Nam la, chule, eihon gospel la na, vahchoi la ho hi. Ahi in, hiche hi kan chom khom han nei le. U Thangjangam hin, suggestion khat eipeh chu. Eiho Kuki society a hin, nam la hi gospel la toh hin, akihel kha behseh poi na. Hijeh chun, ama chun asei a eitilkhou ahipon na. Ei society dinmun dunga chu eitilkhou ahin na. Hiche sa nangin Kuki Idol khat nahi in, tun min abol lou khat gospel la toh, nam la hi 100% 50-50 a fusion bol ding nati pa hi, pha le pha nan tin pha hih le na. Kuki Idol khat a nakinei a, min amin siva lou dem hi nati ahi. Ajeh chu, eiho hin nam la hi, lasa masa lang ho hin na. Asei a vang chu kati na hipon na hijongle. Love song lang joh toh hin, romantic song toh hin fuse, ini bol fusion na bol na chi ahin na, alhangpi a hi. 100% gospel toh hin, ichan gei ham khat na hi, ana kikamat behseh lou hin. Hia chu U Thangjangam hin, asei a sei pon, eikichatpi hin na. Ahivang kin kana sei in, ama na sei chu, hia chu, nam la nasah ding ahile, love song sa in, na. Ahin, gospel chu najaosah ding ahile, purely gospel in bol in ti hin na. Ahivang, chang hiche kah la jong hi sotpi kagigel, ni thum ni li lang kagigel ahin. Ahin, kin kana gel chu, iti nampi jong Pathen in eipeh u hin na. Nampi khat na Pathen in eipensah a hiche kapenna kanam la toh, eipensah pa chu iti sahkhom theilou ti chu kei chu kanom pon na. Hia chu, ajing athai lang kache, u ngam ipi pi jong le, kagigel lha ahitai na. Nam la toh, gospel hiche, kanam jem a hi 50-50 bol jing utin, a title jong chu, kanam jem one ngailutna cross in bol ute kati le. Ama chu, nasatah a nadatmo ahi u ngam in. Ahivang chu ive in, ati ham chu lungdong tho hin na. Ahivang chu ipi vet ta hi dem ati hin. Ahivang chu kei chun, katup pen chu ipi ham tia le, suhtheng ding kati hin na. Inampi la khat chu iti gospel singer khat in lampi la sah theilou ding ti chu, ipi nampi ham tia hi kakigel jing in na. Hia chu hiche hi, haphun in kana phu in. Kacheni jouse jong hin, 50-50 in perform kana bol jin na. Ahile hichea kona hin, ichan gei ham khat in, 100% vang kati pon, ichan gei ham khat vang hi inampiu, gospel le, hiche nam la ho na, fusion hung um theina hi, kin jong contribution sangtah kabol e ti vang hi, tunia hi, Pathen mina kasei ngam ahi. Oh, kipa um vale. Hiche hi ka contribution sangpi na kala ahi. Oh, kipa um e. Mi tampin tulai a, nam la hi, iti sei ding ham, tua nasei ma bang love song lang toh hin ikaimat thim uvin na. Hiche, ahi jong hita bang in, nangin first Kuki Idol nahin mu jou a pat na vang hin, gospel la sa adang dang ho jong hin nam la hi ahung jao lhel lhel tan na, kipapi um e, i society u nanga, nang first Kuki Idol nahin mu na chunga contribution nahin bol hi nam sung u tamtah in, la lam a hin ikhangtou uve ti kaphongdoh in nang chunga kipa thu kahin phong e. Abana question, thudohna nei pai ngal leng. Nangma hi, mipi ho het din tua alhangpi a hin gospel singer tin vang nakihe in na. Ahile, hiche gospel singer ho hi eiho i society uva hin Kuga ti aumin, chule kapu ti jong aumin na. Ahile hiche teni kah a hi nangin hoiche pen chu membership nala a, ahile ipi jeh a khat chu nala louva, khat chu nala ham ti chu nahin seipeh thei diu ham? Tua isei pa chu na, hiche pa chu hung kijoi joi peh ahin na. Kei hin ahile kapu kana join ahin, tuchan a hi ka umden ahin na, kapu ahin. Ahin, ken kana join ahin kapu ana hin ahipoi, KAM ana kitin na, Kuki Artist Association Manipur ahin na. Hiche KAM ahin kana umin, hiche lai a chun kahet khel lou ahile, Kuga hi 2007 lah hi ana kiphutdoh ahin. Kei kanu neo, Nenem Haokip athi mel po ti sanu hi na. Hiche kanu neo hin kei ama koma kana um ahin, kapa neo tena kahung seile hin kaji nei chan na. Ama hi Kuga member ahin na. Ama jong chun ana seiyin, ken loi le pai nung kajui jou tapon na. Hichun insunga dingin nangin tua Pathen vahchoi la nam la nahin sah ahile, Kuga a hin membership la nei ti ahin na. Ahile hiche lai chun, hiche lai hin aboina khat chu kei hin nam la chu sa teitei ding katup ji ahin na. Hiche lai chun tuvang hin Pathen lungset in ajou a isei bangin gospel singer ho jong chun nam la khat asah lou a le album hi chamkim lou khat a igel tau chu na. Hiche lai a chu very purely gospel nati jeh uva chu kei hi Kuga kana lut ngam lou thing pat a chu na. Hichun kana lut ngam pon, PNC jong hin ana seiyin, ahipoi chu. A gospel vang chu kadem poi na. PNC jong ana sei, a gospel vang chu kadem poi. Hijongle boundary umlouna khat a membership nala chu aphai ti suggestion nabol in ahi na. Hichun hiche jeh a chu, akhat chu ase, akhat chu aphapoi katina ahipon na. Athing pat a sei dia chu, eiho hin purely gospel hoitah in ichepi jeh u chun ken recording kabol chai kei nung ahita jeh chun na. Kei a dia chu kot kikhah tabang in ana um in ahile na. Ajeh chu Pu Jeff Pakai hon chu ana sa thou na hijongle amahon, O Pakai ka gamsung u ti ho hi taona lam mong mong a che kit in ahile chu ho adan khat ahe kit in na. Kei a direct nam lam mong, patriotic mong mong ho chu khat ijang kiphalam ahin na. Hiche a chu Kuga hi kana join lou ahi. Kipa um e. Mi tampin alungdon na, tuni hiche question hi ipi jeh a Kuga la lou a, kapu a join ham ti hi mi tampin lungnoh phahna kinei in na. Adeh a tuni viewers ho koma kahin seinom chu, Pu Lenchung in kapu member alahna chu ihechen tauvin, aman nam la sah ding atup le adoi jeh a chu hiche Kuga chu adeilou ahipon, kapu a chu apana hijongle Pathen vahchoi la jong asah thei, chule nam ngailutna jal a chu hiche kapu member hi ana lah kha ahi ti chu ana hetpeh ute. Pu ahile abana thudoh nahin nei inge katin. Kuki sunga composer khat nahina le singer khat nahina a hi, sum le pai lam ahin chule jalhang hinkho ti ding ahi na. Hilai hahsatna tampi chu um ding ahin tuchan a la singer khat nahung hina ahi. Hiche a hi seithei, mipi hi kahet thei ding ahi, ipi ipi seithei nanei em ti jong chu nahin seipeh thei diu ham? Chuchu neidoh pa chu kadonbut masa na. Amasa, thucheng masa nan sei pa chu na neokhat kasuhtoh nom in na. Composer khat nahina, tia nan pat pa chu na. Hiche chu nang ka oimo na hipon, chuchu society sung uva hi na. Hiche chu ichepiu khat. Thulam, ipi ham, namlhah khat anei khat ahin na. Ahin kahet khel, keima hetchan a vang chu hi, ihet khel diu hi kaginmo khat ahin. Ahi chu keiho hi composer kahipouvin na. Keiho hi, ahi chu mi pao hin composer chu na. Ahivang ei pao a iti teng le composer chu kahom ti teng le, la sem ho iti kit uvin na. Ahin, la sem ho chu hi a, la sem ho chu composer tia mi pao ijah thotho uva ahile. Mi pao a chu songwriter chu dih jo ahin na. Hia chu keiho hi songwriters kahiuvin. Ahi chu composer kiti teng le hin music arrangement lang na nga lut ahin. Composer khat chu music director lang joh toh hin kisai ahin na. Ahi chu songwriter kiti phat le chun, songwriter chu qualification bar aumpon na. Nangin jong la khat nasem a, najih a, a tune nakisem a, songwriter nahi na. Ahin composer khat dinga chu degree ngai na. Master hina khat nei ngai hin, chu chu keihon kanei lou hin music life a na. Hia chu composer toh songwriter chu ahia kihi ahin na. Hiche hi i society sung uva koi hijongle hiche vang hi adih din tulang hin award ho jong hin bol uvin na. Award nominee lah ho jong khun, Composer lah khun kamin ajao jin, kei kajacha jin na, mi hetlou hin na. Ahilou le, in jong in ma het, i het masang jong chu ana hi in na. La sem ho, sorry, album bol ho hin. Anoi langa khun composer na, Pu Linchung Haokip ati uvin. Ahivang, anoi langa khun musician Pu Thangjang ati kit u le na. Eiho le ho ta hi, kihal chom den khat aum ahi chu. Hiti khat ahi a chu, hiche lai kah chu neo khat. Keiho songwriter joh nei ti lou chun na. Kahina tong kitoh jon te kati hin na. Songwriter khat le singer khat kahina hi, ahahsatna vang chu atam in na. Ajeh chu sum le pai langa chu sei ding ahile, tuchan a hi ken rate jong kasem poi. Asem di dan jong chu kahe poi. Ajeh chu mi tampi hi, ichan gei ham khat a, puhnatna khat na, lhagao thu a puhnatna khat hin nei a, hichu ho chu, ichan gei ham khat i koma hi, a lhagao hinkho ham, a insung hinkho ham, ahilou le, a khosung a vengsung dinmun ham khat hi, mitlhi lunga hung tao a na, hiche hi upai kanei poi nei sempeh in tia, umloi hung um ahin na. Hiche teng chu le in jong, ijo kham kham a chu, lhaset nom lou dinga chu kibol ji hin na. Hiche phat le chun sum galah di jong hithei ji lou na. Ahi amon ageldoh uva, kipa mana eipeh u le chun la, eipeh u ahitan, eipeh lou le ken chu hi, rate jong kasem poi na. Ka senior hovin jong, khat le ni kamchang jong kaja in, ipi ipi jong le rate sem in na, kilhangpi kitona thei ne te, ama chu kasem poi. Ahinla koima chan jong chun eidoi dih pon. Ahin tulang hin, lasa thah lang ho hin na, ti tau te. Ka ki senior sahna vang chu hi pon na, kei la hung la ho kati na. Kei la hung la ho hin. Pathen lungset in amahon jong khankho hin tho uvin na. Tulang hi aphadom tan, ahinla. Lasahna langa jong hin, masang sangin chan gei ham khat in, program organizer ho hin mi jong ahethem jep tauvin na. Masang sang vang chu apha jep in, chidang namdang te vang chu iphatna diu chu vang chu, in chen hahsat jiu jong hi mei thei in tin na. Vat vang avat lheh nalai in. Ahin, kei vang chu nei le kadei pen chu ahile. Eiho hin, koima vang chu personal lah da hen lang na. Musician ho le studio langa hin sum hi i it pouvin na. Ipi ti gel ham vang chu kahe pon na, i it pouvin. Ahinla, songwriter ho dinga hi sum hi kiphal lou ahin na. Hiche pa hi bolkhel khat u ahin. Ahi chu musician ho chu, kamu neo na hi pon na. Musician khat in la khat abol ding pa structure chu master brain chu kipe chu. Songwriter ho hin na. Structure khat chu kisempeh a, hichea kona chu asem u ahin na. Master brain chu adihtah chu, songwriter pa ahin na. Kei vang chu songwriter ho hi kapachat ahin. Songwriter ho hi master brain ahiuvin. Amaho in structure ahin sem uva kona chu musician pa chu creativity asan dungjuia chu a music ngai na. Ama creativity asan lou a la ngai lou tabanga um ahin. Ahin, abulpen a la khat hung lendoh dinga chu athupi pen hi, songwriter ho hi na. Hichu hi, eihon ikhohsah lou pau hi kei vang chu kapuhnat pen khat ahin na. Hiche hi, singer khat kahinan jong hahsatna tampi aumin. Ahinla singer khat kahina kahahsatna sangin, composer khat kahina a hahsatna pa hi asang joi ti hi ken keima hinkhoa kahet dan khat ahi. Kipa ume, nasei chu adih mama in na. Atamjo hin, lasem ho hi, songwriters ho hi, ipi ti sei ding ham, sum le pai lam hi, cassette khat isem ding hi a jongle hin, ala ahung kondoh na lang pa chu, la ngai hin in semdoh pi pa chu kigeldoh ji talouvin na, mi tampi aumin, kipa ume tuni nikho hi, hiche, tua, khangthah hung, Pathen vahchoi la hin chule nam la, ipi la la hijongle hin sa ding ho hin, tuni hiche talk show hi veleu, hetchinna chu anei ve diu katahsan in na. Ahile abana thudoh hin nei pei ngal inge katin. Eiho society a hin lunglen la ahin chule, ahiloule gam le nam la, ahiloule Pathen vahchoi la sa khom behseh hi vang hi aumpon na. Ahile, hiche a hin nangin ipi doi le tup ahile ipi lunggel nanei a hiche cheng hi nasah khom jing thei ham ti jong chu nahin seipeh thei diu ham? Hiche hi mi lungdonna bana kinel bou tamna thei dinmun khat ahin na. Ahi chu nam la jong kasah ahin, chule gospel jong kasah in, film la ho jong kasah kit in na. Alangkhat a, nam la le gospel kasah khomna pa chu jouvin kasei tan na. Ipi jeh a chu, Eihon lunglen lai tiuvin na. Ipi a chu kasah ham ti ahile, film kahung lunglut kha jeh hin na. Film kahin bol in, film kahin bolna hin, story jong keiman kajih hin na. Ahile story a pat na chu ala hung um ding dan pa chu script dungjuia khu kahin kijih hin na. A lyric kahin jih le. Ahile, ala tune jong kisem jing a chu la tune kisem le, abon a kichai ta chu. Chua chu midang khat kasah sah a na, kala sem khat chu na. Kachonsetna chu bei chom ham ti chu na. Ahile kin kasah chu kachonsetna chu kalbi ham ti khat chu lunggel hung um chu na. Ahia chu kibang ahi tia kalah jing na. Ahi chu singing is my profession na. Ka profession khat ahi a chu kachepi hin na. Abang loi khat chu nei le, chombeh a eltol nopna, ahilou ahile. Phat anop phat phat le, gospel jong anop phat phat eltol ding ti langa hi la loi chu chun agel khel diu ahi na. Kei vang chun ahile, profession a kanei a chu na. Hiche kana chepi hin chu chu khatna hin. Anina chu ahile. Eiho hi, i film market a neo jeh a chu, producer jong hi kinei ji lou hin na. Eima sakhao kipohdoh hi a chu. I loi pai khat chu i film la khat gasah sah a, akholsa ahina ding banga hin pe jou lou ding na. Ti jong chu i gel kiphalam ahin na. Hia chu eiman kisa thei nana tia. Numei jong hi ken kapen khompi kei noiya nu na, AM. AM hi midang a kagoi lou hin na. AM hi kasah khompi jiji a. Ama chu kipe hen lang kipe jong le i nao hin na. Hiti langa chu kavet na hile hin. Sum le pai dinmun a ho jong producer kisuhsah kinei ji lou ahi a chu na. Hiche lang, ipi ham financial problem jeh a jong chu, chuan kahin sahdoh kha hin na. Ahi chu jong le kei vang chu nei le. Ipi la chu jong le ka profession ahi a kachepi chu kachepi jeng. Kipa um e, eiho, adih in Kuki society a lungdonna len pen ahi na hiche. Ahin, mihem chu, khatvei lunglen lai gasah vang chu chonset jing ding ti na jong chu um pon na, mihem eima, Pathen vahchoi la nisim seh in kisa hen lang, asung langa chun Pathen lungdei louvin na kitong tong jing jong le, chang chu boi tah khat ahin, ahin nangma thengtah na kigel lha a nabol chu, iti sei diham, tuni nikho a, ahin gelkhel, ahin hethem lou hon jong hiche chungchang a hin hetthemna hin nei be untin, chule nang jong natohna lama hung machal jing in ti chu kasei nom hen. Nangma hi film director jong nahin, achungchon a singer jong nahin. Ahile tuhin na film bolna ho hin chule, na album ho hi video clip chomcha mipite vet thei din ana pe hite. Pu Lenchung Haokip in film abol ahin chule ala sem ho jouse, video clip chomcha ana veu hite. Songin hai mil pute, khonung khankho ding. Ka nam sem, ka nam sem, ka lang e. Ka nam sem, ka nam sem, ka choisang e. Ka nam sem, ka nam sem, ka kithang-atna. Koiman helou ka lunggel, koiman helou ka maiso, hinla mi khat in ahen a. Dei le ngai kim ding ju ai sa louna, gal le tol kihet louna. Alhangpa chitin din bom, akal si tui long dil de. Mona neilou, khohen phalou ka nam mite. Lungset idia kisihna hi, na thilpha bol jeh a. Idia khut kihna hi, thilpha bolna dinga. Pakai neipeh u, thinglhang gam lou, amol le alhang kichoi siusiu, lhangthin chung jou phai thin abom e. Hinna thingpel thu hi keima ka kijapi poi, ka leiset hinkho toh khel ding hijongle. Nei thu jao nang chepa jong kikum ni. Ha? Kei koi kahin helou lai chu na. Tou tau! Tou tau! Tou tau! Ipi ti ham, ipi thu ham? Lamsi! Kipa umin, video clip jong chu ina ve tauvin, na film bol ho jong hi anom thei soh kei in na. Chule na la sah ho jong angai thei soh kei in, tu chana hi film hi ijat tabang nahin bol doh a, chule la nangma nasem, songwriter nahina, nangma la sem hi ijat mong mong hitam tu chana hi? Ka la sem mong mong hi ka pehdoh jong atam in na. Ka pehdoh, akikhum jong atam in, akikhum lou lai jong atam in, tu le tua ka sem lai jong aum in na. Tua hi chule Impact TV kan jot kona jong hi phone a hi la ni lang sem ding hung lut be in na. Hichu hi asim ding hi adan hi atam in ahinla. La jouse hi phatea ka gop khom ahile la tu chana hi 200 val tai na. La 200 val hi ka semdoh hin, Pathen jal a na. Film langa hile 2013 a ka kipat ahin film hi. Tu chana hin latest a Kuki Black Day 1 chu 2018 ahin na. Hiche puma chu film hi li ahi. Chule album hi kei a Ka Nam Jeng 1 ahin. Chule Nungah Lheinei toh Loyangthang Chingkhan kana bol duet album jong ahin. Chule Pastor Jamsei Touthang ama testimonial album khat jong kana bolpeh in na. Hiche puma hi thum ti dan. Album thum na. Kipa ume, film ahin chule album chule songwriter nahin toh na hin, na bol hoi mama jingin, tuhin, tu chana hiche film nahin bol, hichan geiya film lunglutna nahin nei nahi na. Ipi jeh a, ipi jeh pen a, ipi doi le tup nahin nei a, hiche film hi nahung lunglut ngal ham ti jong chu nei seipeh thei diu. Malcha na thah leh lha thei poi ti khat ahung um na. Hiche kei hi lasa hi mi jachat siang kana hi nai vangin, kana jachat sih lheh vang chun, kan chapang cha kahi a pat a hin lasa hi kana lunglut beh pon na. Film lang joh hi kana lunglut cha, ikhat, drama lang ho na. Class 4, 5 kana sim nung uva jong hi Kum 10 Kilungset na. Happy Birthday ti la ho na. Chu ho class 4, 5 ana kisim lai ho bang chu. Ana kijil jia na, ka u te ho numei khat aum in na. Tun ama Delhi a um tai. Ama thong kana kijil jia uva, ka nu, kei nung, ama le ama nung a hi pasal chapang numei chapang kana gol jia uva, kana lam jia u na. Hiche chu keiho khosung a birthday jat nam khat na hi ini lamsah u hin na. Lam hi kana tha, ka tha na nom cha. Lam hi ka tha na nom cha le acting hi ka tha na nom na. Drama ho jong hi Joseph le Mary thusim ho tabang na. Ahilou a le Samson thusim ho tabang hi Sunday school teacher ho hin screening abol jiuvin na. Cha cha actor di, main actor di ho jong hin, ahita select ni bol jiuva, houin tung na, khosung veng sung nunga hi drama kana bol jiu hin. Hiche pa chu la kan sa ahi, album kan bol ahi, hiche pa chu hung kilang doh ti ding ham na. Album director ho thilbol dan le natoh dan hi kan vet ahile, album chu tong lou hi thing pat a sei da chu na, financial level na tong lou hin. Ahivang amin chu film chu, film jong tong lou, album jong tong lou, ahivang album khat chai sanga chu film khat chai chu amin jong hung len jo. Society a dinga jong property khat hung hi jo ti khat hi kan gel in ahile. Hichea kona hi album director ho umchan hi kan vet na study kan bol bol a na. Hiche film hi hung kibol na nang le kei jong ka line khat jong ka neo lai a kana tup jing le kana thanop jing na khat hi keima actor hi jou ta hi jong le na. Mi chan gei khat chu loi le pai jong ka kithopi a, society a jong dinga jong chu film langa hi hiche contribution ka bol thei ding ham ti lunggel a hi na. Hiche music album ho kan bol, movie chi dan ho na. Ahung kivet vet na kona hiche kan bol doh a. Chu Pu Letthang koma hi kana sei hin. Hegang, kei da ka gang hin na, Pu Letthang nung a. Hegang hitabang tabang ka lunglut ne, ka thanom e kati hin. Ahivang ama jong phat personal, kei a ding seh seh phat apeh jou lou jeh chun na. Chomkhat jou hin phone in bol in, workshop khat ka hon ding ahi, chu training hung jao in e tin cha chu kei kana jao in na. Hiche kum a chu, Pu Letthang nu hi ama hi kei a dinga ka first instructor hin film a dinga na. Chu ama a kona, Niso ten jong certificate eipeh uvin na. Hichu apat a chu Milni Umlou hi 2013 a kahung kipat ahi. 2013 Milni Umlou nahung kipat ahi, ahin. Ahile tua latest ti ding ahi na. Hiche, Zopi Janglenphai Black Day. Hiche thusim nahin thona, hiche nabol, nahin boipi, napi pen ho, ipi doi le tup nahin nei a, chule, hoiya kona panpina nahin mu a, hiche film hi nahin bol ham? Film hi Milni Umlou ahin, Thilpha Bol ahin na, Hinna Thingpel ahin. Hicheng thum kahin bol ahin, mun chom chom a ti taute, gam chom a um loi le pai ho hin na. Ahin sei uvin. Amaho jong chun, eipahcha thou uvin na kiti le. Film hi ihin bol tauvin, ahinla khutnung ho hi vetna hile, nang thilbol ho jong hi lunglhai a um in hichun, nagel thei a le ikithokhom thei ham ti hi ahin sei uvin na. Hichun ipi lampang a chu kithokhom thei ham ti chu kana sei nei le amaho hin. Film company hi neocha jongle khat set up bol u hitin, hichea chun film khat bol u hite, ti hi ahin sei uvin. Ahi chu kei hin film company kanei pon na. Adang ho, Zalengam Film Company kiti pen hi adihtah chu kei a jong ahipon na. Ahin, kaloipa, Khuhui a Mangneo, Mangneo Touthang in aman ana phudoh ahin. Hiche platform a khu, album ho hi ana bol jiu ahin na. Ahile hichea kona chu kei jong chun, loi le pai hi kihettona jal a chu hiche platform chu kana jah jiji ahin na. Ahile loi hon ahin sei phat chun kei jong chu katha hung nom in. Ahile Kanamjem Network Private Limited ti hi, kahin phutdoh uvin na. Loi le pai achom lam in kisei le na. Ahile chua chu first project chu ipi ding ham ti kahung kihou uva ahile. Ipi ipi le society a dinga, tukum hi, kum 25 lhinna jong ahitan. Black Day iman pau chungchang a hin film khat hi bol u hite ti chu, kana kihou uvin na. Kon chun, a story ho jong hi kaloi hon ajih u hin, Ngamboi in ajih hin na. Hiti chun Pa Onkai ho hin, chule, Zopi Janglenphai hung hingdoh ho hiti chun kahol khom uvin, amaho kon interview kala uvin na. Hiche hi kabol lona pen u hi ahile. Tukum a chu Kuki Inpi hon, hichan gei ham khat na amahon hichan gei a chu song a, agatun uva, melchihna celebration agabol diu jong chu kana hepha pouve thingpat na na. Keiho hi ningkum February tukum ti tau chu na. January a, December, last December a chu meeting kanei uve tan kaloi ho toh kei in a na. Meeting kanei uva, a chu maicham kasem khom uva. Nangin kanam sung uva dinga hiche kagon u hi pha neisahpeh uva ahile, neilolhinsah uvin tia hi December a chu taona kaman khom u hi kaloi chuti hung potdoh uva na. Ahile, hiti chun kahung chal uvin ahile, Kuki Inpi ho hin, 25th anniversary thupi tah man ding ti thu hi ahung kija peipei tan na. Hichea kona chun, Sahnit committee ahung umdoh uvin, Sahnit committee ho a kon chun, KWU Women na secretary nu toh hin program khat na kana kisuto lhon in, katohgon ho chu kasei le ama hin, Sahnit committee ho koma chun polut le na. Sahnit committee ho hin, Black Day committee hon ti tau te na. Pha in sahpeh u, recommend bolpeh uva, Kuki Inpi in hetpehna in nei uva na. Hiche chu Black Day nia chu release kibol ahin. Hichea tua, hijat kasei vang chu, kasei lona pen chu ahile, akibol lona pen tah chu ahile. Song thum itun uva na, loupi tah ibol pau khu, kana gel, kana het lou jeh uva chu na keihon jong. Milestone khat na dinga kana bol u ahi ti pa hi kasei nom pen ahi. Oh, kipa um e, ahile hiche film hi bol jom jing dinga, na um nalai uvem? Film hi i market u hi hoimo behseh na. Loi le pai hon jong talent kinei ho le, ahilou le Pathen in talent eipeh ho le, ken jong kangailutna pa hi amu jeh uva chu khohsah tah chu hichan geiya hi, eidop u ahin na. Ahivangin tuni chan a hi vetna hile, na i society sung uva hi thaset jong um in, lhaset jong um in na. Ka loi ka pai ho hi, ahi ding bang hi ka mai pah sah jou pon ahile na. Abana panpi thumna ding jong jachat um tan na, thingpat a ka sei hin na. Hia chu loi le pai, hichu chu ichan gei ham khat min in terms of lakhs a na, invest ahin bol hin. Hiche pa chu releasing ni ham ahilou ahile premiere show jing a jong chu amaho kipa thilpeh bol ni kham lou kimu akibolpeh jou lou ahile kon jong eikithopi pi jing ding ham na ti khat jong chu ka gel ahin na. Ahin hiche hi kei vang chu ahile toh le tham lang chu ka thase pon na, ka ngailutna chu akim dih pon. Ahinla, hiti lampang a lunglutna nei a na, kithopi thei loi le pai, ahilou le nu le pa hijongle, nampi ngailutna momo a sakhao soh ngap cha ma lai vang chun na, natoh natham langa vang chu khoh kasa poi na, bol jom jing ding ka um e ti pa chu ka gel sei nom. Kipa um e. Hitabang film nahin gondoh hi pachatna um mama uvin, ilhang sung uva film tampi um nan jong hiche ho tabang ho hi value nei mama jing in na eiho Kuki society a dingin. Ahile kipa um e, ikihouna hon jong ihung machal jing hon in tu hin, pipi hile chun break chomkhat ga la hiten, chu jou teng le studio hung nunglut intin, kihouna ban jom hite. Pu Linchung toh kihoulimna break chomkhat ga la hite. Pu Linchung Haokip toh kihoulimna ana ban jom ngal u hite. Ahile Pu, kihoulimna aban, thudohna nahin nei be, kahin nei be nom chu na. La lampang a hin, kapu le kaga um bang hin, film langa jong hin, eiho Kuki society hin ni inei uvin na. KFDC ahin chule Chifida ti ha, hiche teni kah hin nangin hoijo hi membership nala am ti chu nahin seipeh thei. Kei hin tuchan a hi Chifida ka um ahin na. Ajeh chu, KFDC hi na ka deimona le ahilou ahile ka um nom lou jeh ahipoi na. Film kan bol a, film langa ka hung choh a kipat a hi KFDC hi ana um naipoi, thingpat na. Chief Ida bou hi ana hi nalai in, chuvang hin Chief Ida jong hi defunct tabang ana um ahin na. Ahile film kan bol a hin Pu Letthang to jong chun kahung kihouvin. Tulai khangthah lang hon film langa hi lunglutna ana hin nei uva ahile, kipa um in hiche hi adang dang jong hi bol dau te, adang dang phut dau tin, aumsa pa hi kisem hoi uvin ati ahin na. Ahile, hichea kona chun Chief Ida hi member hi kan thah suh hing uvin. Pu Tongpu hi president ahin na. Ama chu Churachandpur a hung in, chua kon chun Chief Ida hi kan thah suh hing uva. Hichea membership kahin lah le. Hichea chu, hiche membership kalah jou kum khat jou langa hi na. KFDC hi ahin phutdoh uvin na. Ahin phutdoh vang chun, eiho U Pauneo jong hin phone ahin bol in na. Hitabang tabang hi platform khat hi kasem uvin, nahung jao thei ding ham ti chu ana sei uvin. Ahin, amaho chun, ipi ham, kadeimo na le ikhat na chu ahipon na. Ahi chu abul a khat na register kibol vang lah ahi phat chun na. Chule, ani na chu ahile, Oi Pu Letthang hi kei dinga ka first instructor ahin na. Ijakai ama jal a chu ichan gei hung kigei jong ahi jeh chun, ama ga dalha ana, mun chom a membership ga mo lah jong chu na, ka nom pon, alang khat, alang ni ni a membership ga lah to jong chu na, hoi thei kit lou khat um jeh chu. Akiphut masa na hi jeh le, kei kana register got lai hi, eimi society a film platform dang um lou jeh chu Chief Ida hi na, chu hi kana join hi. Kipa um e, ahile, hiche tua film lam eihung kihouna chu hichan chu hisah hitin ahile. Kuki society sunga tua eiho musician ho hin kivahna thei in vang anei doh thei tauvin na tu chan a di hin eiho mudol ding hin. Ahile ipi tile hin lasa ho ahin chule ahilou le lasem ho hin kivahna thei a hi um thei lou lai ham ti jong hi nangin tu chan a nahet dol chu nahin seipeh thei diu ham? Kipa um in. Musician lang ho hin thingpat a chu mi bangin na, chidang namdang bangin hou le lut hi jong le na, ani kham kham chu kimu tauvin na. Tu chan gei a lasa ho hin na, ahilou lasem ho hin. Inchen a inei thei lou nau hi ajou a isei mipi in na, mipi lang le lasa lang ho in, hiche composer ho, ahilou vai le tua jong composer tiu na, kidang kasei pei jin na, songwriters ho na, value ihet lou nau pau chu khat chun isei uvin na. Ahin tua hi, ani na chu ipi ham tile, songwriters ho le, ahilou le singers ho ti taute. Singers ho jong hin, ibol diu va lom hi, ani kibol jou ji lou hin na. Kei jong chu, Kuki Idol kahi vang chu, accidentally Kuki Idol kahi bou chu, athingpat a sei dia chu na, train kahi lou hin na. Train kahi ngai in na. Kivahna kanei jou na dinga chu, kum li kum nga masang beh a chu train kahi ngai in na. Train kahi ding, eiho sunga chu trainer ho inei lou va jong le gamdang a hi na. Tua lasa thah ho dinga kasei hi na chi. Lasa hung khangtou ho dinga hi na. Kivahna thei hina diuva chu eiho hi train ihiu ngai in, institution hoi lah hi, instructor hoi tah tah ho a kona hi hung khanlet uva na. O, nang hi phatah a professional deuva in kisah uva ahile. Hichu teng le chun, eimi sung khal khal hi jong le, chidang namdang lah a jong, studio dang dang a contract a jong na, hichan gei khat a chu perform bol thei hin chule, band lah a jong na, chidang namdang ho jong band tampi nei in na. Hichu lah a jong company band lah a jong khu train ihiuva, lutna ding criteria chu ikisem doh uva ahile, kivahna thei hi ding hi na. Tunia musician ho kapachatna khat chu ipi amahon kivahna nei thei u ham tile, amahon kum ijat ham khat struggle ahin bol u hin na. For example, Pu David Kakam ho bang chu aneo lai na. Abol lhan til a pat na struggle ahin bol a, ajinei kona success bep ahi na. Chu chu ihisah mai le. Amaho chu, they deserve na. Ahi ding mong hi kati chu. Eiho hi, eiho lasa ho hin. Kei a pat na na. Adang sisi chu na, thingpat a sei dia chu. Kivahna chan, kivahna dinga, lasa dinga chu, keiho ka labor ho le ka struggle pau chu, ka deserve lou, na thingpat a sei dia chu. Hichi chu mipi jong mo ngo dei pon na. Lasa ho le songwriter hon jong bol dinga lom um e ti pa hi heu te ti hi kasei nom. Kipa um e, akichen ma jing in na. Ahile, tu chana eiho society sunga hin gospel lasa ho hi mi tampi kona kija dungjuiyin chun, gospel la sa ho jong hi penthahna thei um behseh poi, ti jong um in na. Rock abang jing tai ti tabang hi um, aging jing jin hiche chunga hi nangin ipi ngaidan, ipi donbutna nanei nom am, nahin seipeh thei diu? Hiche hi ken jong kala sah masang chun kana gel in na. Hiti gospel singer khat hi ahile ama chun, ama la sah kona chu mi tamtah hi mitlhi longa pengthah a, na, kilih lou dinga hi kigel ahi chu. Ahivangin, hiche lunggel kanei pa chu hoiya kahin hetchen ham tile, songwriter kahung hi a kahin hetchen ahi na. Ajeh chu songwriters chu ipi a kahetchen ham, la kahin sem phat na hi. Inam sung uva hin, hitabang la hi aume, hitabang la hi inei naipoi, hitabang la hi sah ngai ti ho hi. Music genre hi atam, ahung tam cheh cheh, genre chi dan hi kahin hethem cheh cheh nai le na. Hiche chu kagel talou ahin. Tua isei ho, gospel la ho itiuvin, achoh thei behseh in lhagao thu lut pon ti ho hi. Ahen lang ho na, nu le pa ahen lang hon sei jong le chun, kahethem in na. Ahin, khangthah chu la hi a, ahivanga hiche sei ho hi music genre het behseh lou jeh uva sei u hin na. Hia chu amaho hin music genre hi neokhat study abol ngai in. Ajeh chu music jouse chu, music jouse a chu Pathen vahchoi la sah ngai hin na. Achukit le, singer jouse chu Pathen amanchah dan chom chom hin na. Even pastor ho jong na. Pastor ho jong chu, pastor jouse chu crusader mo hi thei lou hin na. Mi khat chun Pathen pulpit a Pathen thu sei le mitlhi longa sei a, mi jousen kap jing a, mi jousen pengthah jing thei hi. Ahivanga chu administration langa chu aboi aboi tilou jong hi um kit ahi chu. Ahilou le khat ho chu, koitabang khat chu child and evangelism, child psychologist langa chu tabang umlou. Ahivanga chu administration langa chu ama gambih jong kipoh jou ti um kit hin na, Pathen in alampi pi agon tabanga chu lasa ho jong hi Pathen in rock langa amanchah nom loi um hin na. Country, classical country hi jong le, pop country hi jong le, athil um dan chu na. Jazz ho ahin chule, blues ahin na. Hita hi music genre tampi um hin. Hichu ho chu eihon mitlhi lonna seh seh a dinga country seh seh a chu chi uva hile na, kei gel a hi. A country lang seh seh a chu mitlhi lonna ding le mi kana ding lang seh seh a chu ichi uva hile. Hilanga iman lou siu siu chu ipi ham tile, eiho chu music a dinga handicap kihi ahi na, a elbai kihi ahi. Hia chu music chu chi khom sah ngai na. Love song langa jong, chule lunglen la langa jong na, sorry, gospel langa jong. Music genre jouse chi khom soh kei ding. A rock loi um intin na, a rock lou loi um intin chi chu, music genre hi chi dungjuia chu inei kimu ngai ati, chule lasa khat chun asah kim tei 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 vang chu kati pon na. Society hina a chu, nampi khat chun na, hitabang lasa ho chu inei kim diu ahi ti kadeisah e. Kipa um e. Ahile, nangma na lasah lah hin Ka Nam Jem kiti la hi na. Adang chu, ti sei ding ham, adang chu a rock kati e, sorry. Adang chu mi angaisang poi kati na hipon, hiche Ka Nam Jem la vang hin, eiho society sunga hin, mi jong ahelou chapang neo chan jong ahen na hiche la hi. Ahile hiche la hi koi sem nasah a, ahilou le akisem dol chomcha nahin seipeh thei ding ham? Chule hiche la jong chu, verse khat ham nangma live a nahin sei, nahin sahpeh pai jing ngal in lang. Hiche hi keiman kasem ahin na. 2008, 2009, 8, 9 ahin, Kuki Idol a season pa chu na, ahin. Result hi 2009 January a declare ahin na. Chun February a hin KSO Imphal headquarter ho hin Tripura a hin Kuki exhibition, culture exhibition program khat agong uvin. Hichea hin resource person hi Doctor Satkai ahin na. Hichun team a che ding jeh chun ken Kuki Idol kana lah thah til til ahi jeh chun na, amaho hin request abol uvin. Hichea hin kaga che uvin ahi. Hia kaga che uvin. Ahile Tripura a hin Kuki hi tampi aum in na. Ahin Kuki tampi aum vang chun Kuki kahi ti ding hi asei ngam tamtah aum pon ahi, asei ngam alhom uvin na. Ahile keiho kaga che uva hin Kuki ho thilbol veu te ti hi. Amaho na, amahon imu dan u chu kati hi. Keiho hi kache da, keiho kache uva hi, kanam mite kakimusah, nam mite kakimusah te, nam mite toh kakimuto te ta kache u ahin na. Ahivang chu amahon eina mu hi Kuki ho hung ve, Kuki ho lah a khu jao thei jao mo ham ti hi. Amahon study bol dan chu. Achon dan u itobang ham na. Ahin dan u itobang ham. Tahsan thei hinauvam, tahsan mo nauvam ti pa hi chu. Hiche lungthim a kona ho ka nam jem la hi kan sem doh na. Bus sunga ka sem doh hin chi ka kimanchah sung uva hiche chu ka gel gel jing hi. Tunia hi ka um khel a hile min Kuki musit ding hi na. Ka um toh a hile kei jal a jong chu u le nao chun Kuki an ngailut ding ti pa hi. Hiche chi ni thum sunga hin na, hiche ni thum sunga chi hi ka lungthim a study um jing ta chu. Jan a hi gari, night journey a hi na. Ka hung lang uva hi. Ka loipa lasa mama hi in Kuki Idol top 10 a na jaovin. Ka loipa KG Helun na, ama lasa pa. Ama toh ka tou khom a hin. Chu la hi ka nam jem ti bou hi ka lunga hi kilang lang jing chu. Ema ipi toh suhtoh ding ham ti chu kihe lou na. Ahile cha hi ka loipa hin. Chilai ka si ka kila ding kin modify kibol nge tin na. Bai chi hi aman na ding khat aum e ka tin na. Chun, hiche ka nam jem lai kah pa chu, hilanga ka lunggel ho toh chun na, ka hin suhtoh a. I chon, i nun i khan hi i nam jem hi na. Koima cha, Thangnang ahilou le Saipikhup Sangkhol ka ga kia chu koima cha Kuki mo hi nom lou ding hi na. Ahivanga chu amahon avet pau chu ipi ham ti pa chu hi na. Avet pau chu ka lhin jou hinam ti pa chu. Hiche va kona chu jan a hi night journey a ka loi ho a imu jou nung vang hi bus a hi ka gel gel a na. Phone jong chu chulai chu, Nokia C10 ho kichoi hin na. C10 ho chu ka hetna kah kah chu record, voice record ka bol jia na. Hiche chu in langa hi, o la ka kisuhtoh a. Athucheng khu PNC Doungel toh ka vet khom hana na. Hiche chu final ka hin bol hin. Verse khat le chorus khat chu na. Kipa um e. Chan ka ti. Ajo vai se u. Music genre ti pau chu na. Hiche pa hi rock ahi pon, reggae hin na, hiche style na. Ami lai pumei bang ya pi jing. Lenga batna dunga i von chim lou. Ponsan pondum poneng jeng lou. I chon i nun i khan le i hina jouse jong hi i nam jem ahi, ka nam jem ka tahlang e, ka nam jem ka choisang e, ka nam jem ka kithangatna. Chulouvin thang jing o, molou jenin pah jing o, jalaiya loiang thang jing o. Chana. Hi. Na la sa hi live ahin chule, studio a na o vang hi akikhelna khatcha ka mudoh pon na. Hijeh chun Pu Lenchung na chunga kipa thu nasatah in kahin seiyin, kahin pahcha mama jingin. Tuni nikho a ikihoulimna jong hi anom mama jingin. Nanga kona suhdih thei, i society u sunga i hetkhel ho, ti ding hin tin chu tampi, phatchomna, i society sunga uva dingin kanei uvin. Ahile tuhin, hiche, kihoulimna jong hi achaina lam jong hitan na. Impact TV hiche media, Kuki channel anei pau hi, hiche nangman hiche mangcha hin, vailhahna ti ding ham, thumopna chomcha nahin seipeh un lang, chujou tengle khumkhana nei pai ta hite. Kakipah in, kei jong kum hijat sung hi, hitobanga talk show katouna hi masapen hin. Hichun, Impact TV a kona, ngailutna kachan a, hitobang katohdoh, kathamdoh ho, ahilou ahile nampi a dinga kaseinom ho, seitheina phat pha kamu jeh in, Impact TV jal in Pathen kathangvah in, producer pa le, akithokhompi ho Pathen in phatthei boh hen lang. Inam sung uva hin, music lang hihen lang, film lang hihen lang, sports lang hihen lang, ahilou le education lang hihen lang, ipi lam hijongle, ipi profession chu hijongle, tulai hi mi media kitet ahitan na. Hichun hiche media kitetna, media, khang a hin, hichan geiya hi, producer pa in pan ahin la a, inam sung uva dinga, aumkha lou khat, ahilou ahile, min ini bolkhah lou khat, hichan gei platform ahin dodohna chunga hin, nam mite hon support u hitin, chule atong atham hon jong tua sanga hi, hoijo le phajo le, quality hihen lang, ahilou ahile, ipi lam hijongle, hiche sanga khantou bebe nei hon nangho jong pan ha lan lauvin lang, nam hahsa ahilou ahile, nam lhasam ihi nalai jeh uvin, itohna lam jouse uva hin hahsatna hi aum in keima het in jong. Hijongle nahon natohna sung uva hahsatna jouse jong chu thuh hamham um in lang, mipite hon jong, thil kibolna kitong jouse hi anoi langa hin nam genthei te le nam hahsa te hi jeh uvin, abol atong atham ho hin gentheina ichan gei ham khat atoh e ti hi hepum in, support ana bol cheh ute ti hi Pakai mina katemna ahi. Kipa um in nang jong Pathen in natohna lam chana, nachena chana Pathen in namapui hen lang. Pathen vahchoi la ahin chule, na o, Pathen in o napeh pa hi vahchoina ahin chule nam la nasahna hen lang. Natohna chana hin Pathen lolhinna napeh hen ti chu, keiho Impact TV staff ho a kona, vailhahna ahi jing in na. Kipa um in hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen chu thangvah pum in nang jong naphat man tamtah nahin suhlut a hiche studio a nahung jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Tuni nikhoa Pu Lenchung toh kihoulimna talk show episode 43 channa inei uvin, ikihoulimna sung uva Pa Pathen in eimapui jal uvin ama chu thangvahna peu hitin, aban episode teng koi toh chun ikihoulim uva koi toh ikimuto diu ham ti chu ana galdot jing tau hite. Tuni nikhoa hiche talk show hin ve jouse nabonchauvin mangpha.